Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay ayatin ka unay, mayang. Sapay lang kumata sa anak apaayon. Ha? Amom ka di, asipod pa agayata kun ken ka. Iso na lang, takas tao na yabain ko ken ka. Pedro, Italangan na danak iti turad na mangipudno ken ka, iti napudno nga ayat ko. Sapay lang kuma, ta saan nakapaayon? well, saan ka matapaayan, Pedro? Iso na lang tay kanak kumaitinaan anay apanawan tapno agpanunotak iti husto. Ha? Sapay lang kumata-maawatan nak. Makaawatak mayang, basta sika. Saan mo kumaalip-lipatan nga ay ayatin ka unay-unay? I love you more than you pay. Apay ngamin aya, saan mo akayat ni Pedro, friend? Uray awan dona. Mas kay kaya tagpay ti matay. Ngam ti makiasawa ak itikasken kwa na. Diyos mio marimar. Anya? Ay, unay mo dahi na panagsasa umare. Katwan mat. Tila nga na pay lang. Jakon kayat. Bungal alampong anangisit. Sakit. Kaslasaan nga digdigos. Anya? No bilang ta sikat ti Armen na. Kayat mumat nga ta. O diba? Saan? Ay, kwa. Nagalas man ni Pedro. Saan ko lang amay diretsuken kwa na, gaputa jakmet kayat ama papainan, ken mapasaktan tirik nana. Apo, unay ni mayang, lukas na timbaganakin ka. Ngaron, friendship. Akala mo naman kung kagandahan. Sino ngay nga roti kaya no, di na kaya ni Pedro. Diyak manamuken kwa na friendship. Adda siguro ati kayat na sa bali. Angem, saan ani Pedro? Takuna na nga rod. Naalas ka no tirupan. Anya? Payman ta bagbagag to. Uray mo saan na kaya dito, kat saan na kumabot ng bagbagad kasta. Ay, man Kasanon, no saan laang asyak, tinakaibagaan na. O, sakit idanon da kan ni Pedro, di masair mo't Ay, no makaoyaw mo't ni mayang, kunamlo no asino, kapintasan, maulawak Mildred. Oy, naimbag ta imay ka Ramon. May liwag namin kan ka, so ngay maya ka oray rabi. Kumusta ka matan? Katkastoy napintas lata, ken agur oray akanayon nga umay ka sumarungkar. Apaw! Anyat kaya't masawan, mayang? Ala, saan kun apabayagan ti panagdatdaton mo kanyak? Aklunan kan Ramon. Jakmat ngamin may libak nga gayatak matkan ka. Kaya't masawan, agayan ayatan? Agyaman ako na mayang. Siya kung ti kararagsaga na parswari ti lubong, gapo iti panangaklon mo kanyak. I love you very much. Anyat ko na, agayan ayat kayon kani Ramon, mayang. Wen, What
nakel. Oh, apay, saan ka kadi apabor ka ni Ramon? Sana talaga. Anya, apay anak ko namday ta. Amok ngamin ti ugali ni Ramon. Malaksit iti kinamanlugal na sa dutpay. Anya, ay unay kamutan, judgmental kamut. What? I'm not judging you now. Ibagbagak lang matiyamok may papanken kwan. Anya, makapasair kamut itirik na ah. Saan mo't asikati kaayan-ayat na tapno ibagam ti kasta? Awan sir-sir bimagayon. Anya? Di ta ka man laangan. Shame on you. Kayat mo asawan, agayan ayat kayon kundi mayang. Wala na. Inaklon lang mateng. Ay, nasaya at agaraw no kasta. Kat itapay laang, agkagagot kan, tapno makaurnong ka. Ha? Iti kasta, no addan to ti plano yaw ngagkalaysa o di adda ti usarin yaw. Wan ka din na. Wen kadinana kung kunam ketonggal lumabasak ijay balayaw adda ka an nakarelax ijay indayaw nga agsilsilpon. Ninanamat. Saan kayo mat ngayon oras sa lumablabas? Anya, Agtrabaho akmat na. Saan nyo lang ang magkita? anya? Nagsaritaan yun ka ni Ramon nga ag-live-in kayon? Wando na. Kay, manugot kamot adagos? Siyempre naman. Pag mahal mo yung isang tao, you can sacrifice everything, di ba? Anya? Ayunay kan mayang. San ka kumamot apadalos-dalos iti desisyon mo? Think twice ako nada. Anya? Ibagbagak da ito'y kan ka gaputan na padasa kon. Idi, padalos-dalos ti desisyon ko. O anya ngay ita, awan mo't lang tinagbayag, kadagiti inay ayat ko iti kasta unay. Ay, walang forever kunada nga raod. Anya? Nang runa, no agay ayat ka iti tao nga awan freedom na. Ti tao, pamilyado ti kayat ko asawan. Saan ba na pamilyado ni Ramon? Si kakit dimot. San nga road, ngam ti kayat ko asawan, agpanunot ka iti mamin adaw. Sakbay ka nga agdesisyon, tanagrigat ti mayaw awan. Ay, napadasak daytan. Oh my gosh! Kaya't maasawan, may sa ti pagigyan ng Ramon kan mayang ita, friendship. When friendship, adda ka no, ti nagabangan da ijay sentro. Niya? Ay, Diyos mio, Marimar, danga da jamayang. Ay, true, when nga rod, friend. Nagayat lang aruden, iti pala manukal met. Ay na, naku namon, friendship. Awan mo't laang tinagdumaan, ti manugal, iti tao nga awan freedom na kunakmanen. Saan man alay tati bagbagam? Tama nga malagip mo manen, ti kayan ayat mo a pamilyado, nga awan na pulos panawin na ken ka, ang mga no agrungab kan tumanen. Ay, si kamot, saan mo't Ala, sa pala ko mga rod tagbalbaliwan ni Ramon iti vision itang agdendinadan ka ni Mayang, awan panunot na. Oh, danga talaga. Ay na, si Kamot gayam ti masabat ko Mayang. Ay na, pasensya kan Pedro. Awan panawin ko ang makisarita ken ka. Ha? Ken Maysa, amumat siguro nga dan kaayan-ayat ko. Saan aya? Owen. Amo ko nga agayan ayat kayo ka ni Ramon. Si kakit dimot. Nasaya at no kasta. Iso amang sapol kamutan iti sabali nga armam. Saan asya? Tagdandan na kamin ka ni Ramon. Maawatam? Wen Mayang, mawatak mat. Lupay kasta, sa anak agim murakin ka.
man, Ramon. Nagmalmalumak ka na pan nagtrabaho. Napambanogak. Ngam sumangpetak. Siyak pa'y lang ti aginaw, agluto, kan agdalos dito'y balay. Una ka na ya. Noon naman ka, aginana ka. Anya, Saan ka nakasta sumanaw ka? kasta ti ibagam kanyak. Anya aya ti inararamid mo, talagmalmalam apulos met nga awan na aramid mo dito'y balay. Anya? Nagsilselpon ka manan? Day tamanen online sugal ti inararamid mo? Ay napangaasim kumamat aramon, taagbalbaliw kan. Anya ka rin do kitang ibagbagam. Pangaasim man, tasaan kang agar aramid iti rason tapno agbabawi ang anakidenaken ka? Sinalbag ka kitde. Anya, agparikot kay tan. Dayta ti bagbagakitikan kamayang. Ha? Kaya tumat kami na Ramon, aman lugal ti pinilim. Anya nga ita, naglosyang kan, gapoy ti konsumisyon mo ken kuana. Wen nga rod, friend. No ni Pedro ko pa ti pinilim, mayat ko mati biyag mo ita. Ayam, yung santa na pagsarita ni Pedro, tanatalan ti biyag na. Nangro na ito, ta umadanin ti panagkalaysada. Ha? Sino nga iti kalay sana? Eh Marga, tayo anak ni Nana Basyang. Kasta ka di? Ay, sana all nga rod. Ano kasta? Dayta, agpatingga ka lang iti, sana all, sa balin tumat ngamin ti pinilpilim, danga. Apay nga wat ti Basita Caldero. Nangipanamanan? Ah, Sa dino ti nangipanam kunak! Si kalaang matitao dito'y balay nagmalmalam. kwa, Anya nga iti paglutuak ita? inlakok. Anya? Inlakom ti Caldero a paglutlutuan ta? Uy, imay ngamin ni Paridino itay, kat siningir na iti utang ko ken kwa na. Awan mo't ngamin may bayad ko, isong inlako ko na. Anya? Sa dino ti nangipanam iti kwarta nga inutang mo kan kwa na? Kat awan matintad mo kanya? Pasensya kan mayang, naisugal ko. Anya? Online sugal. Kunak ngamin ng mga abagak ng punas mat. Anya? Nay, anyangay. Inla ko na ti Caldero, gapula ang iti online sugal, isaw. Ay na, Diyos mayo marimar, pakawanam. Uwan nga rod. Diyak amo na niya't aramidag kan kwa na tapno agbalbaliw. Ay na, friend, mom, ti sugador nga asawa, kasla babaero mutlaang dayta. No rinugyandan, ay narigatan nga ibatan, wenno baliwan, kasjay dayta. Ha? Ay, kita ama, tamangan no saan tulaang akaldero ti ilako na, gapulaang iti sugal. Amangan tukit din no, amin nga usari yun ilakunan. Ay, day tangarod gayam. Awan lang arudan trabaho na. Adala ang boarding house mi nga online sugal. Nga maaramid na pa'y nga agila ko iti gamit. Ay no, ti awanan bain a lalaki. Si kantumot nga men. No apay nga men nga iso ti pinilim. Gwapo mo ta, nga manugal may. Konsumisyon laang ti itid na ken ka. Ultimo Caldero, ilakonan ka po lang iti sugal. When friendship, isumot timbaga ni mayang kanyak, edi kalman. Una yan. Sa pala kumaantag na kamata ni Mayang, iti kas niya nga raramidan ni Ramon. Ay, no, agnakam Inton ko, saan tulangan ang gamit, ilako na. Ang mga nuuran ni Mayang, ilako na, ang kapulang iti online sugal. Ha? Ay, si kakit di mo't. Saan mo't, Nagalas at talaga ti ugalim, Ramon. Idi na minsan nga aldaw, Caldero ti inlakom. Sa ita, inlakom manan ti tapuri. Pasensya, kalawa man, awan kami na puros kwartak at Anya, aglablabas kan. sa nabalay.
Tano mga baga kiti sugal, gumatang agto iti kabarbaro at ako rin, kaldero. Tamang namnama kapaylaang ang mga abak ka. Anya ka matan? Ininutan ama ibus ti usar, gapo iti kasta nga aramid mo. Ha? No kastamlatan, nasaysaya at laangan no agsinata. Agsublikan ijayan ti inam. Anya ka din na itang ibagbagam. Saan ko mapatakasta? Naibusan ti anos kukan ka. Awan sir bim alalaki. Agbababawi akon anang aklon kan ka. Sinalbag kakit di. Anya? Ay, naapaw na yun na kinalusyang mo, mayang. Nina naman. Kaumay, kita umanday talangam anak ko. Kas kalatay ina anaganak iti may sa dusina. Anya? Ay, no pinilim tumangamin ni Ramaw na manugal. Anya ngay ita. Day talag kun si mission ti kukwa umaon. Ay, wan nga ron nana. Ay, nagalas matgayam ti ugali na. No kumata ni Pedro ti inaklon mo iday. Aday nasaya at kuma. Ha? Ngam, sayang. Tasan mo ngamin nga isaw ti pinilim. Ay, kaala. Ay, isi namon da jay aramon. Tamagan no sikat ti isaruno na nga ilakaw no awanan ti isugal na. Kunak no asino ti masabat ko ang nakaubba iti ubing. Si kamat gayam Pedro. Awan, siyak nga rod. Mapan kami man niya pagtrabahuan ni bagat ko. Ha? Itulod mi na ito'y kanan na. Ay na, nagswerte mo ti asawang Pedro. Talaga nga ubba-ubbam pa'y ta anak yo amang itulod iti kanan na. Ay, na. Sika nga eh. Kumusta kayo matan ka ni Ramon? Magwa ka na yung nagsugsugal. Ay, wan Pedro. Saan ko nga ilibak ti kasjay nga ugali na. Kinapuno na. Agbababawi ak nga rudan anang aklon kan kwa na. No amokla ko maakas jay ti palakam na kanyak. Sikala ko man tinaklon ko idi. Anya? Awan matgayam na saya at nga ipay na. Pasig asakit ti ulo. Ti kasayatan nga ramidam. Isinamon, ita ta saan kayo pa yan nagkalaysa. Awan masakbayam ken kwa na mayang. Pangasim ko mabata. Saan nakapanawan mayang? Agsinatan, tapno maaramid mo ti kay kayat mo. Kan mailakom ti amin akayat mo nga ilako. Anya? Awan na saya at apagtungpalan ti biyag ko ken ka. Ay, jakon orayan asyak ti isarunom nga ilako. Isong agsinatan. Mayang. Awanan ti ado asaw-saw. Alaam amin nga usar mo ta pumanaw kan. Uno saan? Ilako mon. Ay, no amok la kumakastoy ti aramidem kanyak. Ni Pedro la kumantina klon ko ide. Saan asika aman nugal? Anya? Agsinatan! Tapno agtalnamat ng tibiyag ko. Salbag kakit di! Ay, nawaw! Awan tinasayaat nga itdan ti sugal. Malaksid asurwan na kang agulbod, masulisog kapay amang ilako kadagiti kagawaam. Nga isuntumatan ti saan nyo apag kinaawatan iti asawam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.